Oh, sunod. Ano ang sunod sa 5 ka na pulo kag 2? Anong sunod sa 5? Ano ni siya? 5 ka na pulo kag? Tuduha tingog mo. 5 ka na pulo kag isa. Oh, very good. 5 ka na pulo kag 2. Sunod. 5 ka na pulo kag 3. Very good. Okay, Neil, 5 ka na pulo kag 4. 4. Are, 5 ka na pulo kag 5. 5. Te, sunod na dang 5 ka na pulo kag 3. 5 ka na pulo kag 3. Oo. Tapos 3. Oo. 5 ka na pulo kag 3 mo. Very good, very good. Oh, very good. Next kita, Are. 7 ka na pulo kag 4. 7 ka na pulo kag 4. Te, anong sunod sa 7 ka na pulo kag 4? 7 ka na pulo kag 7 ka na pulo kag 5. Ay, very good. 7 ka na pulo kag 5. Kay Ari, 7 ka na pulo kag 6. 7 ka na pulo kag 7. 7 ka na pulo kag 8. So, 7, usulat ang 7 ka na pulo kag 5. 7 ka na pulo. Anong 7 ka na pulo? 7? Sulat na ay. Kaya mo na nakasulat ng 7, how? Diba? Kag 5.